Pigpapasalamat ni Kagawad Donna Bella kan Barangay Mercado Jubilar Albay an inisyatibo kan Ako Bicol Party List na madarhan sida din relief goods makalis na rapadun sinda kan Bagyong Christine. Aminado ang opisyal na hastang unya na didipisilan pa sindang makarecover sa destrosong winalat kan bagyo. Alagad sa mga siring na asistensya asin pagbisita na babawasan daan sa indang mga kaaditan. Sa Ako Bicol Party List, salamat po. Salamat kasi natutulungan kami sa Jubilar. Lahat ng kababayan namin natutulungan. Salamat po. Kasudma, Nobyembre 11 kan gibuhon ang relief operation sa covered court kan Barangay Rizal parehong banwaan. 800 na mga pamilya nakaresibe nin ayuda halit sa siyam na mga barangay. Sigun kay punong barangay Tristan Elliot Arcangel, dakulang bagay na yaon permian partido, handang umalalay lalo na sa mga oras nin kadipisilan. Para po sa Ako Bicol Party List, we really much appreciate po yung party list po ng Ako Bicol. Why? We have a very long and good relationship with each other kay Ako Bicol and kay Mayor Jorem Arcangel for the last, I think more or less 12 to 13 years na. And also never po kami nilang nakalimutan ever since. Pag meron pong bagyo, kailangan po namin ng mga infrastructure projects, kailangan po namin ng mga relief operations. Lagi po nandyan si Ako Bicol, mas lalo na po si Congressman Zaldico. So never po kaming nakalimutan, never po kaming napabayaan, at never po kaming hindi pinagbigyan sa lahat po ng mga request po namin para po sa bayan ng Jubilar. Makalis ang relief operations sa Jubilar tulos man na nagpasiring sa banwaan Bula asin gayon sa Camarines Sur ang Ako Bicol team. Total na 300 na pamilya hali sa duwang naon bitan ng munisipalidad ang natauan ng relief packs kan partido katabang ang Department of Social Welfare and Development. Laking salamat ko sa Bicol Party List, especialmente kay Iseldico na kung saan siya ang chairman. Malaking pasalamat dahil kung hindi sa kanila wala ito. Saka malaking bagay ito sa aking mga kababayan na natulungan. Halos 1,500 ito na binigay sa amin in food pack. Ngunya na daw nagkondusir man ng relief operation ang partido sa banwaan Balatan sa Camarines Sur para sa mga pamilyang nirapado man kan Bagyong Christine. Para sa mga baretang tatak Bicol, Aria Lubea.